besi kok Gangke friends nor bayang tini kaisa kok no se share khainen bagang tini video khai dongo ge bo kok khamale kaisa boroi bini besal jabai thangai bothar mani he dana e obono ge ang kisa sakang nang video khainani hin tong mani do abona ang nogai belai khino bokha khamsak ba abo ang ekdom khino jajak leya haisi ge aboni bagai ang deha sakang video khainani hani tong mani ge ani jora se mandiya hani bagai ang video khaimandiya taibo ge te kaisa ko bahai friends je kono bori nang ma sawo nadi seng bori hanai beri ini komjor hani moneta khai di pechika norok bahai no nijini yak tongo yak kong tongo aje wichana ni no se cinta khai di boni besaina ta hamjak di boni besaina hamjak hangkele belai khino chaya se kalai thongo haise tam ni hangkele do angno no chauna nijini besai bekar phanong tongthong hedana bodino besaka ji 500 heda 500 aji khangke bo 30 dino besak phakya 15000 Heda, ge 15000 phake do 15000 ni mone khali 5000 no mane samang tang liya tabo heda ge pini ya go busak to go busak manai 10000 mano heda na ge 10000 jodi ma khanke 10000 bai norni nok nokho motamoti khecholi thang heda ge ajaga otam khanya nangnai sangbori henjak nai rok sangbori henjak nai rok kisa ajaga sam khanya nangnai heda ngage asamung kangke bobahai sang tabuk naji sinti plajak digenai tagai phali mano hedana ge bati rok bogai mano wag rupi mano heda ge abrok kisamisa samung khanya namutai ko abahai dai ko ge nang tabuk bunya sakanga gele nini busuk khoting abo saideman naji do taknorok boni besaino chakri ganang he hamjagor haidena Inke salani songsaro koison member ang tongkhanai di bini besa 2 jon ba 1 jon ge bihik heda inke borong no jodi bo abo rang rakhan ke bini ya bote busuk rang tong rangnai nono busuk ke bo jari manai khari manai heda na inke o je ni besai bekar tongmani abo bai baksa no ngoi thango buchikha inke obono buni besanya ta hamjak di buni besai je sapano chakri kanang tongthong je sapano tongthong abrong nota hamjak di abrong nota wanchudi niji sak bahai ke aji manai bahai ke ang income khai manai bahai ke ani besai joba jo khai manai absi norok cinta khali abahai ke buni besai mane chakri khai tongo bojo khayo bo bahai mano hane semi norok ta hamjak de absi kokhe niji si bhasa na nadi absi do hinke nadi nang tabuk ulu theke nota hedana luk ni bagai no nang tabuk aja ko thangka thangai nijini besaka hamaka hamsa angno go ekdom pura khaima singsa ja hai sing jak swas raino bumani chaya baise tini oba hake busajo ko thanya na ka hedana e obono wanchudi chini bori rok norok wanchudi kisa aba hake kisa pano chaya bo buni besai no nijini besai no haisi kokhe oba haya deba Oke, abono te kaisa kong ka bahai buni besai baksa rok ngake buni besai chakri khayo hanai bori rok tonai thok to gobang ma no tong hai deba na ge ano se bote bo besima hamjang nai hene aba hake rok phasok lai hai dana ge aba hake rok ta phasok di tam ni gangele kaisen songsar no nosto khaiye nang jipon phana hamisai thangmaya okokle pobisi Jipon kana hamisai thamaya jeske pana abo bezal songsaro bezal tongnai haise nge kaisa no khoti khayoi ang sanani abono tanagi nadi no jotono wanchudi haise kokhe wanchu yawe oba hai samu khaigangke belai khene chaya kalai thango haise nge e obono tini oba hai position khana bele nijini besano se niji thimong thilia nijini besano lagatisi mane thnyani lamo talang siong kala abo bahai ki sasiba heda gang ke oboni bagai sang abrong wanchu ya woi sang sak se pasana na di sang tam samu khaimya tongba
jalao jemon khaimano seng bahaino bahai seng samung khaimano haida sudo seng bairo thangai samung khaimali asuk simisele haipano se muriro bairo thangai ba samung khayo haipano bairo thangpano o hamia lama o ta thanita kaham lama wono kaham bahike khaimanai abono chesta khaidita abasi hinge বেশিরভাগ কে বরিরং না সানামো জঙ্গন রংরি এখানে টাকদি আবো গাগে সিনি বেলা খেনে ইনকাম ফাইও হাইতে গেরি কেনা টাগাই আবো কে বইনি আন্দার ওপর টং নাংলিয়া গে কোনো ব বেজাল করিতা এই অবাহাই অবনি বাগে আং যতননো সানামো জঙ্গন রং বাহাই টাংদি বই বাই ফেমলক জানা তানাইদি নিজি নিজি সি বাহাইকে আং যাই থাংমানাই বাহাইকে আং তাম খাইনাই আবনি চেষ্টা খাইদে হাইছে ককে অবশ্যই ক হিংকে আপনো হাঙা বাহাইরক নগৈ পাयै একদম মানে তাম খাইমা কালা সা হানি যে মা তংসু ওয়ানসুক দিদো কিসা বরিরক নরক বইনি বইনি বেসে চাকরি খাইও হনাই ববাই থাকাকে আং শান্তি মানাই হনাই থাকাকে আজাগাও তেপসে বিপদ ফাইনাই অবনো আং সাননাই মানে কে অবশ্যই জান যা সাক সাক সতর্ক তংদি তে সাক সাক ন আইজেনানি চেষ্টা খাইদি হংকে বইনি ন তা হামসাকদি নিজে ন হামসাকে তংদি আবনো যতনিসে শান্তি হাইছে হংকে বইনি ন লোক নাঙে কোন লাভ করে হাইছে ককে Gabano jotono nang kaham kereng tong di hene mahino ge tinin bagas no shina friend jotono hambai te bawai friend jotono